מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ו' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אין די תורה שטייט לא יבקע בין טוב לרע ולא ימירנו, ואם המר ימירנו, והיה הוא תמורתו יהיה קודש לא יגאל. א מענטש האט א קרבן, און ער איז מחליט, ווייסט וואס, איך האב דא א קרבן עולה, למעשה איך האב עפעס א בעסערע, איך האב עפעס א געשמאקערע בהמה, וואס לכאורה וואלט געווען עפעס מער כבוד איך זאל נוצן דאס פאר פאר מיין קרבן. איז טראכט ער זיך, ווייסט וואס לאמיר אויסטוישן, איך נעם מיין עולה, און איך זאג די קדושה פון דעם קרבן זאל אריבערגיין צום אנדערן, און אזוי וועל איך נאר מקריב זיין דעם צווייטן. אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין, ס'איז נישט דא אזא זאך, אז דו האסט גענומען א קרבן, דו האסט עס צוגעגרייט דאס איז דיין קרבן, קענסט נישט מאכן קיין תמורה. לא יבקע בין טוב לרע ולא ימירנו, גיי מיר נישט אויסטוישן, סיי צום בעסערן און סיי צום שלעכטערן, דו קענסט נישט אויסטוישן, און אויב האסטו יא אויסגעטוישט, ואם המר ימירנו, והיה הוא תמורתו יהיה קודש לא יגאל, וואס געשעט איז, דו האסט יעצט צוויי קרבנות, וואס ביידע האבן די זעלבע קדושה אויף דעם, כ'האב איין עולה און כ'האב עס געוואלט אויסטוישן מיט א צווייטע, האב איך יעצט צוויי קרבנות עולה. כ'האב א שלמים, כ'האב יעצט געמאכט פון דעם שלמים, איך האב געמיינט כ'קען נעמען די קדושה און עס לייגן פון איינס אויפן צווייטן, זאלסטו וויסן, ביידע ווערן יעצט א שלמים. די שאלה איז יעצט, וואס געשעט מיט א קרבן ווען מיין קרבן איז א קרבן פסח? אז איך האב גענומען א קרבן פסח, און איך האב מחליט געווען דאס איז מיין קרבן, למעשה שפעטער טראכט איך מיר, אה, עס פאסט נישט, אדער עס איז צו קליין, איך וויל נעמען א בעסערע, וואס די סיבה זאל נאר זיין, און ער זאגט דיר לאמיר מאכן תמורה, לאמיר נעמען מיין קרבן פסח, און איך וועל נעמען די קדושה אויף א צווייטן שעפעלע, און דאס זאל יעצט ווערן מיין קרבן פסח. ווייסט מען דאך, נישט דא אזא זאך ווי תמורה, און די הלכה איז אז ביידע ווערן קדוש. און די שאלה איז יעצט, דא שטיי איך מיט צוויי קרבן פסח'ס, איך אליינס קען דאך נישט ברענגען צוויי קרבנות, ממילא א שלמים, ממילא עולה, פארשטיי איך קען איך נעמען מיין קרבן, און איך קען זאגן, כ'האב יעצט צוויי קרבן עולות, כ'האב צוויי קרבן שלמים, אבער ביי פסחים ארבעט עס נישט, איך קען נישט האבן צוויי קרבן פסח'ס, און וואס געשעט יעצט מיט מיין צווייטן קרבן? אויף דעם איז די הלכה, ווען איך נעם מיין קרבן פסח און איך מאך תמורה, ווערט מיין צווייטע קרבן א קרבן שלמים, און איך דארף עס מקריב זיין נאך יום טוב, אזוי ווי א געהעריגע קרבן שלמים. איז אויף דעם זאגט די משנה, אמר רבי יהושע, זאגט רבי יהושע, שמעתי איך האב געהערט, שתמורת פסח קריבה, אמאל איז דא די תמורת פסח, די צווייטע שעפעלע וואס איך האב דא געמאכט תמורה, דאס הייסט איך האב געהאט מיין קרבן, איך האב עס אויסגעלייזט, איך האב געזאגט ווייסט וואס ענדערש וויל איך ברענגען דעם צווייטן שעפעלע, אבער מען רעדט דאך דא פון א קרבן פסח, יעצט וואס געשעט מיט דעם תמורה קרבן פסח? אויף דעם זאגט רבי יהושע, נישט אזוי ווי אונז האבן געזאגט אין די הקדמה, נאר שמעתי שתמורת פסח קריבה, כ'האב געהערט אז אמאל דעם דעם תמורה, דעם צווייטן שעפעלע, אמאל בין איך יא מקריב, און אמאל ותמורת פסח אינה קריבה, און אמאל האב איך געהערט אין איינמאל אז ניין, דעם צווייטן שעפעלע וואס דו האסט יעצט דא געמאכט, דאס קען איך נישט מקריב זיין. ואין לי לפרש, אבער איך געדענק נישט פארוואס. ווען זאג איך אז די צווייטע דעם תמורה קען איך יא נוצן אלס געהעריגע שלמים, און איך קען עס מקריב זיין, אדער ווען זאג איך ניין איך קען עס נישט נעמען און מקריב זיין. און איך געדענק נישט ווען איז וואס. אמר רבי עקיבא, געקומען רבי עקיבא זיין תלמיד און האט געזאגט, אני אפרש, רבי, איך וועל דיר מסביר זיין, איך ווייס וואס דו מיינסט, און איך וועל דיר מסביר זיין, און ער זאגט אים אזוי. הפסח שנמצא קודם שחיטת הפסח, און ער ברענגט אים אזא סארט פאל. אונז האבן געהאט א שעפעלע, וואס דאס איז געווען מיין קרבן פסח. דער איד איז צופרידן, האט א קרבן פסח, אלעס איז פיין און וואויל. יעצט וואס איז געשען איז, ער האט פארלוירן זיין קרבן. איז ער גייט ער, און איך האב פארלוירן מיין קרבן, אקעי, ווייסט וואס, כ'וועל צונעמען א צווייטע. נעמט א ציגעלע, דאס איז מיין קרבן פסח. פיין. סאו פאר סא גוד, דאס איז נישט קיין תמורה, ער האט פארלוירן זיין ערשטע, מוז ער דאך ברענגען א קרבן פסח, האט דאס גארנישט מיט תמורה, טוט ער זייער גוט, ער נעמט א צווייטע, און דאס איז יעצט זיין קרבן פסח. יעצט וואס איז געשען איז, ער טרעפט זיין ערשטע, נישט נאר וואס ער טרעפט זיין ערשטע, ער מאכט תמורה אויפן ערשטע, און ער זאגט ווייסט וואס, די ערשטע וויל איך נישט נוצן, איך וועל מאכן תמורה אויף דעם, איך וועל עס אויסטוישן, איך וועל צולייגן נאך א שעפעלע. און די שאלה איז יעצט וואס טו איך דא? און זאגט אים רבי עקיבא אין אזא פאל האסטו רבי יהושע געהאט דיין ספק, און זאגט אים אזוי, הפסח שנמצא קודם שחיטת הפסח שנמצא קודם שחיטת הפסח, אויב ס'איז א קרבן פסח וואס מ'האט געטראפן אזוי ווי מ'זעט דא אויפן אויבערן בילד אז ער האט געטראפן דעם פארלוירענע שעפעלע פאר מ'האט גע'שחט'ן דעם צווייטן שעפעלע, אין אזא פאל, ירעה עד שיסתאב. זאל דער שעפעלע, דער קרבן פסח א', זאל זיך פשוט דרייען אינדרויסן אויפן פעלד, ביז ס'באקומט א מום, וימכור, און דעמאלס זאל ער עס פארקויפן, וימיר בדמיו שלמים, און דעמאלס קען ער ברענגען מיטן געלט וואס מ'האט אויסגעלייזט שפעטער דעם קרבן פסח א' וואס האט יעצט באקומען א מום, קען איך אויסלייזן אויף געלט, און מיט דעם געלט דארף איך יעצט גיין קויפן א שלמים. וכן תמורתו, און אזוי איז אויכעט פאר דעם חלק וואס דו האסט געמאכט תמורה דא. דאס הייסט אזוי, אונזערע שעפעלע, וואס איז געווען דעם קרבן פסח א', איז געווען פארלוירן, פארדעם האט ער גענומען א ציגעלע וואס דאס איז יעצט זיין קרבן פסח, און למעשה האט ער געטראפן זיין קרבן פסח א', און האט נאך געמאכט תמורה אויף דעם אויכעט. און די שאלה איז יעצט ווען האסטו געטראפן דיין קרבן פסח א'? אויב האסטו עס געטראפן לפני השחיטה, פשט איז, דו האסט נאך באמת דא צוויי קרבן פסח'ס, דו האסט א שעפעלע, דיין קרבן פסח א', און איך האב א ציגעלע. יעצט די שאלה איז, דו האסט קענסט מחליט זיין וועלכע דו ווילסט ברענגען, און דו האסט מחליט געווען איך וויל ברענגען דעם ציגעלע. יעצט וואס געשעט מיט דעם שעפעלע? די שעפעלע האט א דין ווי א נדחה, איך האב באמת ס'איז א קרבן פסח, ס'איז באמת ראוי איך זאל עס קענען שעכטן, נאר דו האסט מחליט געווען צו גיין מיט קרבן פסח ב' מיט דיין ציגעלע, קומט דאך אויס אז דו האסט פשוט גענומען דיין קרבן פסח א' און האסט עס דוחה געווען, האסט געזאגט איך בין נישט אינטערעסירט אין דיך, הגם דו ביסט באמת א כשר'ע קרבן, דו קענסט גיין אויפן זייט. וויבאלד ס'איז נדחה, ס'איז געווען א ראוי'דיגע קרבן פסח און ס'איז געווארן אפגעשטופט, אויב אזוי זאג איך פאר דעם, דו האסט א קדושה פון קרבן פסח און דו קענסט נישט ווערן סתם אזא שלמים. אבער איך קען דאך נישט גיין ברענגען א קרבן פסח אינמיטן יאר, איז וואס טו איך דערמיט? ירעה עד שיסתאב, איך לאז אים איך לאז אים אויפן פעלד, זאל ער טון דארטן וואס ער וויל, ביז ער באקומט א מום, שפעטער וועל איך דיך פארקויפן, ווייל יעצט קען איך דיך שוין נישט נוצן אלס קרבן פסח, און מיטן געלט וועל איך קויפן יעצט א קרבן שלמים. וכן לתמורתו, די פאקט אז דו האסט געמאכט תמורה, די תמורה איז פשוט קאפי פעיסט פון די אויבערע בהמה, אזוי ווי קרבן פסח א' האט די דין אז ירעה עד שיסתאב, פארוואס? ווייל למעשה איז געווארן א נדחה'דיגע קרבן, אויב אזוי די אונטערע קרבן, די צווייטע שעפעלע, די תמורה שעפעלע, האט דעם זעלבן דין און אויכעט האט א דין פון ירעה עד שיסתאב. וואס איז אבער געווען טאמער ס'איז געווען אחר שחיטת הפסח? אויב האט מען געטראפן אבער דעם שעפעלע, דעם קרבן פסח א' האט מען געטראפן נאכדעם וואס מ'האט שוין גע'שחט'ן דעם ציגעלע, קומט דאך אויס אז מיין קרבן פסח א' איז קיינמאל נישט געווארן קיין נדחה, ווייל בשעת ווען איך האב געמאכט מיין קרבן פסח האב איך נישט געהאט א טשויס פון צוויי, איך האב נאר געהאט איין ציגעלע, מיין שעפעלע דער קרבן פסח א' איז נאך געווען פארלוירן אין יענע צייט. און נאכן שחיטה האב איך יעצט געטראפן דעם קרבן פסח, קומט דאך אויס אז דאס איז א נארמאלע מותר קרבן פסח, פשוט א איבערגעבליבענע פון קרבן פסח, וואס דאס האט א דין, ס'ווערט ווי א שלמים. פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן קרב שלמים, קען איך נעמען דעם קרבן פסח א' און יעצט גיין מקריב זיין אלס קרבן שלמים, וכן תמורתו איז אויך די תמורה, ווייל די תמורה איז אייביג א קאפי פעיסט פון די קרבן פסח א'. אזוי ווי די קרבן פסח א', וואס דאס לאמיר רופן איר טאטע, האט א דין פון א מותר קרבן פסח, ווייל מ'האט עס ערשט געטראפן נאכן שחיטה, אויב אזוי קומט דאך אויס אז ס'איז באמת א כשר'ע קרבן, נאר א שלמים איז עס געווארן. אויב אזוי די קאפי פעיסט די תמורה האט אויך א דין פון א קרבן שלמים. פאר דעם זאגט די משנה וכן תמורתו. איז לאמיר צוריק גיין צו אנהייב פון די משנה, אמר רבי יהושע זאגט רבי יהושע שמעתי שתמורת פסח קריבה, אין וועלכע פאל ווייס איך אז תמורת קרבן פסח איז קריבה? דאס איז געווען די אונטערע פאל, אין די פאל ווען מען האט געטראפן דעם פסח א' נאכן שחיטה, קומט אויס אז די טאטע כאילו איז געווען א נארמאלע שלמים ווייל ס'איז א מותר קרבן פסח, איז די קינד די תמורה אויך א קרבן שלמים, פאר דעם קענסטו עס מקריב זיין. און ווייטער זאגט ער, אמאל איז דא תמורת פסח אינה קריבה, אמאל איז דא די תמורה וואס איך קען עס נישט מקריב זיין, אין וועלכע פאל איז דאס? אין די ערשטע פאל, טאמער האט מען געטראפן דעם קרבן פסח א' פארן שחיטה, האב איך יעצט געהאט א טשויס צווישן צוויי קרבנות, און איך האב למעשה מחליט געווען איך וועל גיין מיטן ציגעלע מיטן קרבן פסח ב', האב איך יעצט א איבערגעבליבענע קרבן פסח, אבער ס'איז נישט קיין מותר, ווייל ס'איז געווען א געהעריגע כשר'ע קרבן פסח בזמן השחיטה, נאר דו האסט עס אפגעשטופט, דו האסט עס דוחה געווען. אז דו ביסט עס דוחה, בלייבט אויף דעם א דין פון קרבן פסח. און די מינוט ס'בלייבט אויף דעם א דין פון קרבן פסח, קען איך עס נישט גיין שעכטן אלס שלמים, ווייל ס'בלייבט אויף דעם א קדושת קרבן פסח. מוז איך עס לאזן אויפן פעלד עד שיסתאב ביז ס'באקומט א מום, שפעטער קען איך עס פארקויפן, און שפעטער קען איך קויפן מיט דעם געלט א שלמים. קומט דאך אויס וכן לתמורתו ווייל די תמורה איז אייביג די זעלבע זאך. און ווי רש"י זאגט שוין די גמרא לכאורה וואלט געקענט רעדן פונעם קרבן אליינס, וואס מוז ער רעדן וכן תמורתו? אויב זאגסט מיר די מעשה איז געווען צו מ'האט עס געטראפן פארן שחיטה, מ'האט עס געטראפן נאכן שחיטה, אויב אזוי די תמורה איז נאר באמת א ריזאלט פון וואס די טאטע איז געווען, פון וואס די קרבן פסח א' איז געווען. לכאורה וואלט מען קען פשוט זאגן, און איינמאל איז דא א פאל וואס די קרבן פסח איז יא מקריב, ווען איז דאס אין א פאל ווען מ'האט עס געטראפן נאכן שחיטה, אדער וואלט מען קען זאגן ניין אין אמאל איז דא א פאל וואס א קרבן פסח קען איך נישט מקריב זיין, אויב האב איך עס געטראפן פאר שחיטה, וואס מוזטו מיר רעדן פון די תמורה, דאס איז באמת נישט די גרויסע חידוש. און דא זאגט די גמרא, ולימא פסח קרב ופסח אינו קרב, פארוואס מוזטו בכלל רעדן פון די תמורה חלק, די תמורה חלק איז נאר א ריזאלט, א אוטקאם, פון דעם וואס די טאטע איז, פון די פסח א', אבער אין די מינוט וואס איך ווייס וואס פסח א' האט די הלכה, פארשטיי איך אז פסח ב' האט פונקט די זעלבע, אבער פארוואס מוזטו בכלל רעדן פון תמורה? אויף דעם ענטפערט די גמרא קא משמע לן, דאיכא תמורת הפסח דלא קרבה, ס'איז דא אמאל אזא זאך אז תמורת הפסח איז לא קרבה, דאס מיינט צו זאגן אזוי, איך וואלט געמיינט, אזוי ווי מ'האט געזאגט אין די הקדמה, אז איך האב א שלמים וואס איך האב געמאכט תמורה אויף דעם, ווערט מיין קרבן פסח א קאפי פעיסט ווערט עס אויכעט א שלמים. אויב האב איך א פסח וואס איך האב געמאכט תמורה אויף דעם, אנע פארלוירן אנע גארנישט ארום, ווערט יענץ אוטומעטיקלי א שלמים. וואלט איך געהאט א צד צו זאגן, איך פארשטיי אין אונזערע פאל, צו איך האב עס געטראפן פארן שחיטה, אז די אב, ער אליינס האט א פראבלעם אין זיך, פארוואס ווייל ער איז געטראפן געווארן פארן שחיטה אויב אזוי איז ער נדחה געווארן, אבער די תמורה איז דאך נארמאל א שלמים, סאו מהיכי תיתי זאל איך זאגן איך קוק וואס די טאטע איז געווען, א תמורת פסח ווערט דאך נארמאל אייביג א שלמים, אויב אזוי וואלט געווען א צד צו זאגן די תמורה ביי אונז בלייבט אייביג א שלמים. מאכט זיך א חילוק פארן שחיטה אדער נאכן שחיטה לגבי דעם קינד לגבי דעם תמורה? ניין לכאורה נישט. אויפן טאטן מאכט זיך א חילוק, אויפן פסח א' מאכט זיך א חילוק, אבער אויפן אונטערן וואלט איך געזאגט ניין דארטן מאכט עס נישט קיין חילוק. קא משמע לן זאלסטו וויסן ניין. די תמורה האט די זעלבע דין ווי די טאטע, און אויב די טאטע איז נדחה ווייל מ'האט אים געטראפן פארן שחיטה און איך האב געהאט א טשויס פון צוויי און איך בין געגאנגען מיט די קרבן פסח ב' מיט מיין ציגעלע און למעשה בין איך דא שטעקן געבליבן מיט א קרבן פסח א' וואס איז נדחה געווארן, האט די קינד דעם זעלבן דין ער איז אויך נדחה. כאטשיג אין א נארמאלע פאל וואלט ער נישט געווען נדחה ווען איך וואלט סתם געגאנגען ערב פסח געמאכט תמורה וואלט ער געווארן א שלמים, אבער דא וויבאלד די טאטע איז א נדחה איז א אפגעשטופטע קרבן פסח, אוטומעטיקלי די תמורה ווערט אויך א נדחה. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר רבה אמר קודם שחיטה ולאחר שחיטה שנינו, רבה זאגט מען דארף לערנען די משנה אזוי ווי אונז האבן ביז יעצט מסביר געווען, קודם שחיטה, לאחר שחיטה, דאס איז די גאנצע מחלוקת דא וואס און ווי און ווען, דאס איז נישט מחלוקת, אז דאס איז די שאלה דא, ווען האב איך געטראפן, האב איך עס געטראפן פארן שחיטה? אויב אזוי איז מיין קרבן פסח א נדחה, האב איך עס געטראפן לאחר שחיטה, אויב אזוי איז עס נישט קיין נדחה נאר עס איז א מותר, און פארדעם איז עס א נארמאלע קרבן שלמים. רב זירא אמר רב זירא זאגט ניין, קודם חצות ולאחר חצות שנינו. זאגט רב זירא איך בין מסכים מיטן דין, איך בין מסכים וואס דו האסט געזאגט ביז אהער, צו זאגן ס'ווענדט זיך ווען מ'האט געטראפן דעם פסח א', נאר די זמן שחיטה איז נישט וואס איז מחליט דא, איז עס יא א נדחה איז עס נישט קיין נדחה. נאר וואס, די שאלה איז איז עס קודם חצות אדער איז עס לאחר חצות. און ער איז מסביר אזוי, אויב האב איך געטראפן מיין פסח א' קודם חצות, דאס הייסט ווען ס'איז אנגעקומען צו חצות, די זמן פון הקרבת קרבן פסח, האב איך יעצט צוויי עכטיגע כשר'ע קרבנות, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, מיין פסח א' איז נדחה, און אוטומעטיקלי די תמורה איז אויכעט נדחה, און פאר דעם יראה עד שיסתאב וכן לתמורתו. מה שאין כן אויב האב איך עס געטראפן נאך חצות, אבער אפילו עס איז נאך אלץ פארן שחיטה, זאג איך וויבאלד חצות איז אנגעקומען, די זמן חיוב שחיטת קרבן פסח איז אנגעקומען, און איך האב נאך נישט געהאט מיין שעפעלע, ווייל איך האב עס ערשט געטראפן נאך חצות, אויב איז אפילו מען האט נאך נישט גע'שחט'ן דעם קרבן פסח ב', קרבן פסח א' איז נישט קיין נדחה, ווייל בזמן ווען ווען די חיוב פון קרבן פסח איז אנגעקומען ביי חצות, האב איך נאכנישט געהאט געטראפן מיין קרבן פסח, אז איך האב עס נאכנישט געהאט געטראפן, אויב אזוי איז אוטומעטיקלי די חיוב געגאנגען אויפן קרבן פסח ב'. איי איך האב דאך יעצט יא געטראפן מיין קרבן פסח א' פארן שחיטה, און אפשר באמת וואלט איך עס געקענט נוצן, אויף דעם טענה'ט רב זירא, זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין נדחה, און אז ס'הייסט נישט קיין נדחה, קען איך עס נעמען און איך קען עס גיין שעכטן אלס קרבן שלמים, וכן לתמורתו, ווייל דאס איז נישט קיין נדחה'דיגע קרבן פסח. אויב האב איך עס געטראפן פאר חצות, קומט אויס ביי חצות שטיי איך יעצט מיט צוויי שעפעלעך, האב איך איינס א נדחה. אויב מיין פסח א' איז דער נדחה, און איך האב געמאכט תמורה, ווערן ביידע ירעה עד שיסתאב. אבער אויב מיין חיוב איז אנגעקומען און איך האב נאר געהאט איין קרבן פסח, מיין קרבן פסח ב', און יעצט נאך חצות אבער פארן שחיטה האב איך געטראפן מיין פסח א', זאגט רבי זירא דאס הייסט נאכאלץ נישט אז ס'איז א נדחה, ס'איז א געהעריגע מותר שלמים, פארדעם זאלסטו וויסן ירעה קענסט עס פשוט לאזן, עס איז מקריב זיין אלס קרבן שלמים, וכן לתמורתו. פרעגט די גמרא איין מינוט, ולרבי זירא, וואס ער זאגט דער עיקר איז קודם חצות אדער לאחר חצות, לאמיר אנקוקן די משנה'ס לשון, הא קתני, אין די משנה שטייט דאך קודם שחיטת הפסח, אין די משנה לכאורה איז משמע אז מען קוקט אויף שחיטת הפסח, דאס איז די חלק, דא פארשטיי איך איז עס יא נדחה אויב עס איז געווען קודם, אדער לאחר הייסט עס נישט נדחה. די זמן חצות רעדט קיינער נישט פון אין די משנה, איז לכאורה א ראיה צו רבה. אויף דעם זאגט ער ניין אימא קודם זמן שחיטת הפסח, ווען די משנה רעדט פון קודם הפסח מיינט נישט פון די שחיטת הפסח, נאר קודם זמן שחיטת הפסח. ווען איז זמן שחיטת הפסח? ביי חצות. פאר דעם זאגט רבי זירא די משנה שטימט זייער גוט מיט מיך. אויב האב איך עס געטראפן פאר חצות, אויב אזוי איז דאס א נדחה, אויב האב איך עס געטראפן נאך חצות, אויב אזוי איז דאס נישט קיין נדחה. אויף דעם זאגט די גמרא כתנאי אונז האבן טאקע א מחלוקת תנאים צו אויף וועלכע וואס איז די פעקטער וואס איז מחליט איז עס א נדחה צו נישט. איין מאן דאמר זאגט הפסח שנמצא קודם שחיטה ירעה עד שירעה לאח לירעה דארף מען פשוט לאזן זאל ער גיין אויפן פעלד ווייל מען האט עס געטראפן קודם שחיטה אבער לאחר שחיטה אויב עס איז געווען נאכן שחיטה יקרב קען איך עס מחליט זיין איז דאס ממש אזוי ווי שיטת רבה מה שאין כן רבי אלעזר אומר, קודם חצות ירעה, אויב האסטו עס געטראפן פאר חצות אין אזא פאל זאלסטו וויסן, ירעה קענסטו עס פשוט לאזן, אבער ווייטער דעם לשון איז חצות, און דעמאלס הייסט עס א נדחה, איז ירעה עד שיזדאב לאז עס אויפן פעלד, עס שפעטער פארקויפן ווען עס האט א מום. לאחר חצות, איינמאל ס'איז געטראפן נאך חצות, פשט איז די זמן חיוב קרבן פסח שוין אנגעקומען, אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן יקרב קענסט עס גיין מקריב זיין אלס קרבן שלמים. אבער זעה איך, די לשון וואס ער האט גענוצט איז חצות. זעה איך האב איך א מחלוקת, און איך זעה אז רבי אלעזר האלט אזוי ווי רבי זירא, דאס הייסט רבי זירא האלט אזוי ווי רבי אלעזר, און איך זעה אז וואס די געדאנק איז, ווי בין איך מחליט צו האב איך שוין, איז עס נדחה איז עס נישט נדחה, לפי איינעם האלט איך ס'איז חצות, און לפי איינעם האלט איך אז ס'איז די שחיטה. איז געשטאנען אין די משנה אחר שחיטת הפסח יביא שלמים. אויב דו האסט געטראפן דיין קרבן פסח א' לאחר שחיטה, דיין ציגעלע האט מען שוין מקריב געווען, יעצט טרעפסטו דיין קרבן פסח, יעצט גייסטו מאכן תמורה, זאלסטו וויסן זענען ביידע א שלמים. ביידע גייען, קענסט עס מקריב זיין אזוי ווי א געהעריגע שלמים. איז אמר רבא, זאגט רבא, לא שנו אלא שנמצא אחר שחיטה, והיימו בו אחר שחיטה. ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא אויב מען האט געטראפן דעם קרבן פסח א' לאחר שחיטה, און די תמורה איז אויך געשען לאחר שחיטה, דעמאלס זאג איך אוודאי זאלסטו וויסן ס'איז א געהעריגע קרבן שלמים. אבל נמצא קודם שחיטה, אויב האט מען עס געטראפן קודם שחיטה, אבער והיימו בה אחר שחיטה, אויף דעם זאגט ער תמורתו מכח קדושה דחויי קאתי ולא קרבה. זאגט רבא א חידוש. און זאגט רבא זאלסטו וויסן, אויב מ'האט געטראפן דעם קרבן פסח א' לפני השחיטה, דעם תמורה האט מען נאר געמאכט לאחר שחיטה, וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן, אקעי, די תמורה איז דאך געמאכט געווארן לאחר שחיטה, אויב אזוי לכאו' איז דאס א נארמאלע קרבן שלמים, אויף דעם זאגט רבא ניין, זאלסטו וויסן, וויבאלד דער טאטע, דער קרבן פסח א', איז דאך א נדחה, ווייל מען האט עס געטראפן פארן מקריב זיין דעם קרבן פסח, קומט אויס איך האב געהאט צוויי קאנדידאטן פאר מיין קרבן פסח, און איך האב גענומען דעם ציגעלע, איז מיין שעפעלע איז געווארן א נדחה. יעצט הגם די תמורה איז געשען לאחר שחיטה, האט ער א דין אזוי ווי זיין טאטן, און מען קען אים נישט מקריב זיין אלס קרבן שלמים. פארוואס? ווייל מכח קדושה דחויי קאתי, און פאר דעם ולא קרבה קענסטו עס נישט מקריב זיין, נאר ירעה עד שיסתאב, און שפעטער אז ס'האט באקומען א מום עס עס פארקויפן עס מאכן א שלמים דערמיט. אבער צו זאגן אז דאס האט א דין שלמים ווייל די תמורה איז נאר געשען לאחר שחיטה, אויף דעם זאגט רבא ניין, דאס ארבעט נישט. אויף דעם איתיביה אביי פרעגט אביי אזא קשיא, אין פסוק שטייט אם כסף, פסוק שטייט לגבי שלמים אז דו גייסט ברענגען א שעפעלע הוא מקריב את קרבנו והקריב אותו לפני ה', איז ערשטנס די ווארט אם איז לכאורה איבריג, ווייל ס'וואלט געקענט פשוט שטיין כסף הוא מקריב את קרבנו והקריב אותו לפני ה', וואס הייסט די אם? צווייטנס אויכעט. אפאר פסוקים שפעטער שטייט ואם עז אז ער גייט ברענגען א ציגעלע. יעצט די ערשטע פסוק שטייט ואם מן הצאן, צאן קען מיינען צוויי זאכן, אדער שעפעלעך אדער ציגעלעך. איז אויב אפאר פסוקים שפעטער שטייט שוין ציגעלעך, פארשטיי איך אז מען רעדט דא פון שעפעלעך. איז וואס מוז די תורה מיר צולייגן דעם ווארט כשב? איז פאר דעם זאגט אביי אזוי, די פסוק זאגט אונז אם כשב, מה תלמוד לומר, וואס לערן איך ארויס פון דעם ווארט? זאגט אזוי, אם כשב לרבות תמורת הפסח, אחר הפסח, שקרבה שלמים. זאגט אביי, איך לערן ארויס פון דעם אז ס'איז דא נאך עפעס א קרבן שלמים, נאך איינער ווערט א קרבן שלמים. און לאמיר אויסארבעטן וועם מ'קען דא רעדן. זאגט אזוי, היכי דמי, פון וועם רעדט מען דא? אילימא שנמצאה אחר שחיטה והיימו בה אחר שחיטה. ווילסטו זאגן, א פשוט'ע פאל, מ'האט געטראפן דעם קרבן פסח א' לאחר שחיטה, די תמורה איז געשען לאחר שחיטה, און אויף דעם זאגט מיר דער פסוק זאלסטו וויסן, אם, ס'דא נאך, ער איז אויך א קרבן שלמים. דעם תמורה וואס דו האסט דא, קענסטו מקריב זיין אלס קרבן שלמים. קען דאס דען זיין? אויף דעם זאגט אביי פשיטא, דאס איז דאך פשוט, איך מוז נישט האבן קיין פסוק מיר דאס אויסצולערנען, אוודאי אויב האב איך עס געטראפן לאחר שחיטה, און איך האב געמאכט די תמורה לאחר שחיטה, אוודאי איז עס א געהעריגע קרבן שלמים, וואס איז די חידוש אין דעם? אלא לאו, נאר אוודאי רעדט מען דא, שנמצאה קודם שחיטה, מען האט עס געטראפן קודם שחיטה, והיימו בה אחר שחיטה, און די תמורה איז געשען לאחר שחיטה, און נאך אלץ זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן אם, ער איז אויך א קרבן שלמים, די תמורה וואס איך האב געמאכט, וויבאלד איך האב עס געמאכט לאחר שחיטה, ווערט ער א דין פון א שלמים. איז דאס ממש נישט אזוי ווי רבא האט געזאגט. רבא האט געוואלט זאגן אין אזא פאל, ווען איך האב דעם תמורה און ס'איז געמאכט געווארן נאכן שחיטה זאגט רבא, וויבאלד זיין טאטע איז א נדחה, האט ער אויך א דין פון א נדחה. אבער דא לכאורה זעה איך דאך קלאר, אז די תורה זאגט מיר א אם, לרבות צוצולייגן אז די תמורת הפסח אחר הפסח שקרבה שלמים, דו זעסט דאך אז די תורה זאגט מיר אם, זאלסטו וויסן אז איינער וואס מ'האט געמאכט, וויבאלד ס'איז געמאכט געווארן אחר הפסח נאכדעם וואס מ'האט שוין געברענגט דעם קרבן פסח ב', מיין ציגעלע האט מען שוין מקריב געווען, איז דאס א קרבן שלמים, איז דאס דאך ממש שלא כרבא. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא, לעולם שנמצאת אחר שחיטה והיימו בה אחר שחיטה. זאגט רבא ניין, אין אמת'ן אריין רעדט מען דא, אזוי ווי מ'האט געזאגט לכתחילה, אז מ'האט געמאכט די תמורה נאכדעם וואס מ'האט געטראפן דעם בהמה, אבער ווען האט מען געטראפן די בהמה? אלעס איז געווען לאחר שחיטה. קומט אויס, סיי די געטראפן איז געווען לאחר שחיטה, סיי די תמורה איז געווארן געמאכט געווארן לאחר שחיטה. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן דאס איז אויך א קרבן שלמים. איי פרעגסטו מיר דא דאס איז פשוט? זאג איך ביסט גערעכט, וקרא אסמכתא בעלמא, די פסוק איז פשוט א אסמכתא, די ברייתא נוצט נישט דעם פסוק צו זאגן דאס איז די לימוד פונעם פסוק, אוודאי איז דאס נישט די לימוד פונעם פסוק, ווייל דאס איז פשוט, אז איך האב עס געטראפן לאחר שחיטה, איך האב געמאכט דעם תמורה לאחר שחיטה, אוודאי איז עס פשוט אז ס'איז א קרבן שלמים. און וואס קרא אסמכתא בעלמא היא? אלא קרא למאי אתא, אויב אזוי לאמיר טאקע מסביר זיין אויף וואס קומט באמת'דיג די פסוק אויסצולערנען. זאג איך דיר אזוי, כדתניא ווי אונז האבן געלערנט, כשב, די ווארט כשב לרבות את הפסח לאליה. אינעם פסוק שטייט דעם כשב הוא מקריב את קרבנו והקריב אותו לה', ווילסטו וויסן וואס איך לערן פון דעם? זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר דעם ווארט כשב, צו זאגן אז ס'איז דא נאך א שעפעלע וואס האט די זעלבע דינים ווי די קרבן שלמים. ווען איז דאס? א שעפעלע. וועלכע שעפעלע? דעם קרבן שלמים, דעם קרבן פסח. היות ביי קרבן פסח באמת שטייט נישט קיין דינים וואס איך דארף טון מיטן גאנצן וועלכע חלק גייט אויפן מזבח, נאר איך לערן עס אויס פון א צווייטן פלאץ, וואס דארטן שטייט נישט קיין ווארט פונעם אליה, וואס טו איך מיטן שוואנץ? אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, כשב, אז דו ברענגסט א שעפעלע, און דא ביי שלמים דארף איך נישט ברענגען דעם ווארט, נאר איך מיין דעם קרבן פסח שעפעלע, דעמאלס זאלסטו וויסן די אליה גייט אויכעט אויפן מזבח. יעצט כשהוא אומר אם, די ווארט אם איז דאך אויך איבריג, זאג איך דיר אזוי, כשהוא אומר אם כשב, און די ווארט דא איז די אם, וואס ביידע האבן געזאגט איז איבריג, איז די אם איז דאך אויך איבריג, לרבות פסח שעברה שנתו, ושלמים הבאים מחמת פסח, לכל מצוות שלמים. זאלסטו וויסן אז איך האב א קרבן פסח וואס איז געווארן צו אלט און איך קען עס מער נישט נוצן פאר א קרבן פסח, אדער א קרבן פסח וואס מ'האט געמאכט תמורה דערמיט, האט עס א דין ווי א שלמים. יעצט וועלכע סארט שלמים? זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'האט ממש א דין ווי א שלמים, פארדעם לייג איך דיר צו א ווארט ואם, זאלסטו וויסן אז ס'דא נאך איינער וואס האט אלע דינים וואס איך גיי דיר יעצט זאגן. ווער איז דאס? דער קרבן פסח. וועלכע קרבן פסח? דער וואס איז געווארן צו אלט און מען קען עס מער נישט נוצן? אדער דער קרבן פסח וואס מ'האט געמאכט תמורה דערמיט? און וואס וויל איך דיר אויסלערנען? שטעון סמיכה? אז מען דארף מאכן סמיכה אויף דעם, ונסכים, ותנופת חזה ושוק. זאלסטו וויסן דאס אלעס האט די זעלבע הלכות ווי א געהעריגע שלמים, מוז איך מאכן פאר דעם קרבן. איי ס'איז דאך ארגינעל א קרבן פסח, וואס די אלע זאכן דארף איך נישט מאכן? תירוץ איז, אם. דאס קומט דיר צוצולייגן זאלסטו וויסן אויב דו האסט א אנדערע קרבן וואס איז יעצט געווארן א קרבן שלמים, האט עס אלע דינים פון קרבן שלמים און אלעס מוז זיך איבערנעמען. ענדיגט ער צו און ער זאגט כשהוא אומר אם עז, למעשה שפעטער שטייט אין פסוקים אם עז, פסוק ט' שטייט דארטן אם עז, און די גאנצע זאך נאכמאל פון שלמים שטייט נאכאמאל דארטן, איז לכאורה פארוואס דארף איך דאס האבן? זאגט ער ואם עז, הפסיק הענין, וויבאלד די תורה זאגט מיט דעם ווארט ואם עז, זאלסטו וויסן, איך גיי מפסיק זיין פון וואס איך האב פריער געלערנט, ס'דא דינים ביי א שעפעלע, איז דא דינים ביי א ציגעלע און זיי האבן נישט דעם זעלבן דין. לימד על העז שאין טעונה אליה. זאלסטו וויסן אז אז דו גייסט ברענגען א ציגעלע און דאס איז דיין קרבן פסח, זאלסטו וויסן אויף דעם נישט דא קיין אליה. די אליה גייט נישט אויפן מזבח. ווען גייט די אליה אויפן מזבח? דאס איז נאר אם כשב, אז דו גייסט ברענגען א שעפעלע, דעמאלטס גייט די אליה אויפן מזבח. אבער דו גייסט ברענגען א ציגעלע, הפסיק הענין, דא איז די הלכה אנדערש, דו גייסט נישט ברענגען אויפן, דעם אליה גייט נישט אויפן מזבח, נאר ווייטער דאס איז א הייליגע זאך וואס מען עסט פון די חלק פונעם קרבן פסח. איז זאגט די גמרא איכא דמתני לה ארישא, ס'דא אנדערע וואס לערנען דעם רבא און זאגן אז עס גייט אויפן רישא, די דין וואס רבא האט דא מחדש געווען, אז אויב די תמירה איז געשען לאחר שחיטה, אבער געטראפן האט מען עס פארן שחיטה, האט רבא געזאגט עפעס א שפעציעלעם דין? זאגט די גמרא איכא דמתני לה ארישא, און די גמרא איז מסביר. אין די רישא איז געשטאנען, הפסח שנמצא קודם שחיטת הפסח, אז איך האב געטראפן מיין שעפעלע, מיין ארגינעלע קרבן פסח, האב איך געטראפן פאר די שחיטה, און למעשה בין איך געגאנגען און כ'האב מקריב געווען מיין ציגעלע, איז יעצט זאגט די משנה, ירעה עד שיסתאב, לאז עס פאשן אויפן פעלד ביז ס'באקומט א מום, וימכור עסטו פארקויפן שפעטער דעם שעפעלע, ויביא בדמיו שלמים, און מיטן געלט עסטו שפעטער קויפן דיין שלמים. וכן תמורתו, און די זעלבע עסטו מאכן, דו האסט געמאכט תמורה פונעם ארגינעלן קרבן פסח, זאלסטו וויסן, ירעה עד שיסתאב. איז אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא, אויף דעם זאגט רבא, לא שנו אלא שנמצא קודם שחיטה, ווען איז דאס געזאגט געווארן דאס איז דווקא טאמער ס'איז געווען פארן שחיטה, והעמיד בו קודם שחיטה, דאס הייסט דו האסט געטראפן דיין ארגינעלע פסח פארן שחיטה, דו האסט געמאכט דעם תמורה פארן שחיטה, אין אזא פאל זאג איך דיר ירעה עד שיסתאב, גיי נישט נעמען דעם קרבן אלס קרבן שלמים, נאר לאז עס פאשן אויפן פעלד, ס'וועט באקומען א מום דעמאלטס וועסטו עס פודה זיין. אבל נמצא קודם שחיטה, והעמיד בו אחר שחיטה, אויב ס'איז אבער געווען א פאל וואס ער האט געטראפן זיין ארגינעלע פסח פאר שחיטה, למעשה האט מען גענומען דעם ציגעלע און דאס האט מען גע'שחט'ן, און יעצט איז מען געגאנגען געמאכט תמורה פון דעם לעבעדיגן ארגינעלן קרבן פסח, אין אזא פאל זאגט רבא, תמורתו קריבה שלמים, פונקט פארקערט ווי ער האט פריער געזאגט, זאגט ער ניין זאלסטו וויסן די תמורה וואס דו האסט יעצט געמאכט, היות די תמורה איז געשען לאחר שחיטה פון דעם ציגעלע, זאלסטו וויסן די תמורה אליינס איז א קרבן שלמים און דו קענסט עס גיין מקריב זיין. און ער איז מסביר און ער זאגט אזוי, מאי טעמא פארוואס? וועל איך דיר זאגן אזוי, ווייל כי קבעה שחיטה מידי דחזי ליה, מידי דלא חזי ליה, לא קבעה. זאגט אים אזוי, פארוואס זאל איך האבן א צד צו זאגן אז דעם תמורה יעצט קען איך נישט גיין נוצן? די סיבה וואלט אפשר געווען, ווייל איך זאג די תמורה בהמה האט אזוי זעלבן דין ווי זיין טאטע, ווי דעם ארגינעלן קרבן פסח. זייער פיין, אבער לאמיר פארשטיין פארוואס דער טאטע דעם ארגינעלן קרבן פסח, פארוואס ער אליינס איז בכלל א קרבן וואס איך קען נישט מקריב זיין, נאר ווייל ער האט געזען די שחיטה פונעם ציגעלע, פשט איז ער איז נדחה געווען, מען האט אים גענומען, מען האט געזאגט דיך גיי איך נישט נוצן פאר קרבן פסח, און דיך האט די שחיטה פונעם ציגעלע האט עס נדחה געווען, האט עס אפגעשטופט דעם ארגינעלן קרבן פסח. אבער האט די שחיטה דא עפעס געמאכט א דיחוי, האט עס עפעס אוועקגעשטופט מיין תמורה בהמה? אוודאי נישט, ווייל די תמורה איז דאך נאר געשען נאכן שחיטה, בשעת'ן שחיטה איז נאכנישט געווען קיין תמורה בהמה דא. קומט אויס, ווער איז דער וואס געבט א שטופ אוועק? ווער איז דער וואס איז גורם פארן דיחוי? דאס איז די שחיטה פונעם ציגעלע. יעצט דער ערשטער קרבן, ער האט טאקע צוגעקוקט די שחיטה פונעם ציגעלע, פשט איז ער איז געווארן נדחה, ער איז געווארן אפגעשטופט, איז אים אוודאי מוז איך לאזן ירעה עד שיסתאב. מה שאין כן דעם קינד זיינע, דאס הייסט דעם תמורה, ער האט דאך קיינמאל נישט געזען קיין שחיטה, ער איז דאך נאר געקומען נאכן שחיטה, אויף דעם זאגט רבא אויב אזוי איז נישטא קיין שום סיבה אים צו פסל'ן, זאלסטו וויסן אים קען מען ברענגען אלס געהעריגע קרבן שלמים. אויף דעם מיתיב אביי, קומט אביי און פרעגט אביי ווייטער, אין פסוק שטייט אם כסף, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, שטייט די ווארט אם כסף, און לכאורה סיי די אם איז איבריג, סיי די כסף איז איבריג. ער זאגט אזוי, מה תלמוד לומר, לכאורה פארוואס דארף מען דאס האבן? זאגט ער אזוי, לרבות תמורת הפסח אחר הפסח שקריבה שלמים, זאלסטו וויסן, איך לערן פון דעם, אז אויב האב איך גענומען מיין קרבן פסח, און איך האב עס איך האב עס פארלוירן, איך האב גענומען א צווייטע בהמה אנשטאטס דעם, און נאכדעם, נאכן שחיטה האב איך געטראפן מיין ערשטע קרבן פסח, און נאכדעם האב איך געמאכט א תמורה, זאלסטו וויסן, דאס איז א קרבן שלמים. אם קומט מיר צוצולייגן זאלסטו וויסן דאס איז אויך א דין פון א קרבן שלמים. זאגט די ברייתא ווייטער יכול אף לפני פסח כן, וואלט איך געמיינט אויב ס'איז געשען פארן פסח, די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט, וואלט איך געמיינט דאס איז די זעלבע הלכה, ס'איז א געהעריגע קרבן שלמים, תלמוד לומר הוא קרב, לערן איך פון דעם וואס שטייט נאך א פסוק ואמרתם זבח פסח הוא, לערן איך ארויס הוא קרב ואין תמורת הפסח קריבה, זאלסטו וויסן דווקא אים, אים קען מען ברענגען אלס קרבן שלמים, אבער די תמורה קען איך נישט ברענגען אלס קרבן שלמים. דאס הייסט, אונז האבן דא א מיעוט, וואס זאג איך אז א קרבן, קיין קרבן שלמים איז עס נישט, הוא איז א קרבן פסח, אבער די אנדערע איז נישט קיין קרבן שלמים. איז לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך. זאגט די גמרא היכי דמי, איז האבן מיר בעצם צוויי קאנדידאטן וואס קען זיין אז ס'איז געווען פאר די שחיטה. האב איך אדער דעם פאל אז סיי מ'האט עס געטראפן פארן שחיטה, סיי די תמורה איז געפאלן פארן שחיטה, און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן דאס איז נישט קיין שלמים. אדער האב איך א אנדערע קאנדידאט וואס קען זיין אז איך האב עס געטראפן פארן שחיטה, נאר די תמורה איז געשען לאחר שחיטה. און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן עס איז נישט קיין שלמים. איז לאמיר זעהן ווער פאסט מער אריין אין דעם פסוק ואמרתם זבח פסח הוא. זאגט אזוי אילימא שנמצא קודם שחיטה והעמיד בה קודם שחיטה. אויב זאגסטו מיר אז דא געווען די מעשה ער האט עס פארלוירן אבער ער האט עס געטראפן פארן שחיטה, די תמורה האט ער געמאכט אויך פארן שחיטה, און אויף דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן די תמורה דאס איז נישט קיין שלמים, זאג איך דיר לכאו' פשיטא, דאס איז דאך ממש פשוט, למה לי קרא פארוואס מוז איך האבן א פסוק פאר דעם? אלא לאו, אלא מאי מוז דאך זיין, שנמצא קודם שחיטה, מיר רעדן א פאל אזוי ווי די דריטע בילד דא, אז מען האט עס געטראפן קודם שחיטה, נאר והעמיד בו אחר שחיטה, מען האט גע'שחט'ן דעם ציגעלע, מיין קרבן פסח ריפלעיסמענט, נאכדעם בין איך געגאנגען און כ'האב געמאכט תמורה, און אויף דעם זאגט מיר דער פסוק ואמרתם זבח פסח הוא, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין שלמים. איז זעה איך דאך ממש דא אז נישט אזוי ווי רבא האט געזאגט. רבא האט געוואלט טענה'ן, אז אין א פאל טאמער כ'האב געמאכט דעם תמורה לאחר שחיטה, זאלסטו וויסן איז אקעי, זאלסטו וויסן הייסט עס א כשר קרבן און דו קענסט עס ברענגען א שלמים, לכאו' דא זעה איך קלאר פונעם פסוק אז ס'איז נישט קיין שלמים, און דאס איז דאך ממש דער פאל פון רבא. אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, תיובתא דרבא תיובתא, לכאורה רבא איז אפגעפרעגט, און דער פשט וואס רבא האט דא געוואלט זאגן איז לכאורה נישט אמת. איז צו צוענדיגן די גמרא, לאמיר מאכן א קורצע צוזאמנעם פון די גאנצע גמרא. איז נאכאמאל, האב איך א בהמה וואס איז געווארן פארלוירן, און מען האט עס געטראפן קודם השחיטה, און מען האט עס טאקע געש און טאקע מען האט געמאכט תמורה אויך קודם השחיטה, און נאכדעם בין איך געגאנגען נעמען א ציגעלע און יענץ האב איך גע'שחט'ן, האלט יעדער איינער לכולי עלמא זאלסטו וויסן, הוא תמורתו ביידע ביידע פון זיי קען איך נישט נוצן, ירעה עד שיסתאב, און מיט דעם האט זיך עס געענדיגט. די זעלבע זאך פארקערט, אויב ס'איז געווען מ'האט עס געטראפן לאחר שחיטה, און שפעטער די תמורה איז אויך געשען לאחר שחיטה, ווייטער איז יעדער איינער מסכים אז ס'איז א כשר'ע קרבן קענסט עס נוצן אלס קרבן שלמים. ווען איז די שאלה נאר געווען איז אויב מ'האט עס געטראפן פארן שחיטה, די תמורה איז נאר געשען לאחר שחיטה. אויף דעם האב איך א מחלוקת לפי די צוויי לשונות. די ערשטע פשט פון רבא האט רבא געזאגט ס'טויגט נישט. אזא קרבן זאלסטו וויסן קענסטו נישט ברענגען ווייל ס'קומט למעשה מכח זיין טאטן איז באמת איינער וואס איז א נדחה'דיגע קרבן. מה שאין כן די צווייטע לשון זאגט ער ניין, די גאנצע דיחוי געשעט דאך נאר דורכן שחיטה, הגם די טאטע ער איז טאקע א קרבן וואס איך קען נישט נוצן, אבער די קינד זיינע די תמורה איז געשען לאחר שחיטה, אויף דעם איז עס קיינמאל נישט געווארן אפעקטעד, אויב אזוי זאלסטו קענען ברענגען יענע קרבן אלס קרבן שלמים.